ผู้ใหญ่พร้อมใจกันมาเพราะความศรัทธาในบุญกุศล ที่วัดมันนาพารามวรวิหารงานบุญช่วยคน กับพระท่านมหามงคลขันติธโรไม่ได้โม้อ้าง เข้ามุมแรกก็เป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเจริญพรตัวแทนท่านผู้มีบุญทุกท่านได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บูชาพระพุทธเจ้า จะได้มีอำนาจวาสนาบารมีวันนี้ทุกท่านตั้งใจประนมมืออธิษฐานก่อนที่จะถวายภัตตาหารบิณฑบาตแด่ ได้ถวายภัตตาหารเพลที่บริบูรณ์สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านอาจารย์ได้นำพาทุกท่านทุกคนกราบพระรับศีลพร้อมๆ กัน Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Bhagavantaṃ abhivādemi. Namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. อาราธนาศีลเสียงดังๆ Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya sīlāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhā. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sīlā bhagavato arahato. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.